oras na Huwebes, petsa 17 kan bulan na Disyembre. Sagkod na po kitang alas 10:30, tingog kan Banwaan, kasabay ang bilog na tropa. Welcome na po sa programa. Sa technical control si Compadreng Nalbaldo. Sa Newsroom Production Research yaon diyan si News Director Edwin Peralta. Sa IT si Marcian Madrid. Ako po ang sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Doro-diretso na po kita. Good morning Bicolandia. Limitado ang oras niya to. Permi po ano. Standby muna all units. Nasa linya po ang sa tuyang congressman si Representante Alfredo Pido Garbin Jr. na napili po bilang pamayukan saro na naman na komite, sensitibong komite na sigurado maokupar na naman po ini sa mga bareta sa mga maabot na aldaw asin makakaapektar po sa dalagan kan sa tuyang nasyon an sa indang tutukaron dyan sa Kamara Baha. Congressman Pido, marhay na agatabi si Pio Kandi si GB. Good morning, Pio. And siguro sa nagkantabay ka sa iyong programa, maray na ataw namin. Opo, Congressman, napili ka bilang pamayukan sa rong komite itong Committee on Constitutional Amendments. Gurano po ka dakula, asin kagabat ang responsibilidad na ini, Congressman, medyo bako ini basta-basta tabing komite tabi, Congressman? Well, it's really an honor to be chosen as the head of the constitutional amendments na kuntain talagang dakula ang responsibilidad dahil cornerstone ng kampanya ng satuyang presidente magkaigwa si pagbabago sa satuyang konstitusyon. And therefore, talagang dakulaon na responsibilidad din bako sana sa liderato ng Kongreso, kundi mismo sa taong bayan dahil anuman na propestong daklang sa pag-amendar ng konstitusyon, I will see to it that it will benefit the Filipino people, our country, and more especially, it will solve or bring solutions to the ills of our country. So, yan siguro ang sakuyang dakulaon na responsibilidad dahil sa pagbukas mismo ng Kongreso sa Enero, ang tugon sa tuyang speakers, Sir Lord Velasco, na mapuuna, giraray ang pagdiskuter ng constitutional amendment and kung ano man itong mga proposals duman, I will devote the same pag-abot ng Enero tabi dahil they pa man finalize to pa-prioritize kan sa tuyang speaker. He has to confer with the president and of course with the leaders of the Senate. Iyo po. Congressman tabi, gulpi magabat talaga ang hampang lalong-lalo na insofar as yung public opinion and acceptance is concerned. How would you go along with it tabi, Congressman? Primero, nata ngayon constitutional amendments ang papamamayuhan mo dyan na komite. Igwa kita ng COVID. How would you go along with it, Congressman Tabe? Well, Pio, as I have said, proposal to change the Constitution should address the ills of our present situation. So, dapat sa makaka-resolvar, tanganing confidence as in suporta sa tuyang taong bayan, makuata yan. Ang permita pinagtatarama si Keiko Paman that the proposed charter is the product. The consumer is the Filipino people because at the end of the day, ang pinagtataramta is that they are the true owners of the Constitution. Plus the fact that any proposed amendment will be subject to ratification through a plebiscite. And yan nga ang patotoo na ang taong bayan talaga should be the one that has to be benefited and not the sitting politicians or any incumbent official. So, again, we need to develop public trust here para ma-appreciate ini kan sa tuyang mga kababayan. Opo, insofar as sa pag-develop po kan public trust tabi, Congressman Pido, papaano mo tabi man ma-accept with all sabi na nga ni pagkakabalanse itong sa mga mag-opunir man sa amendments ka nagkaperang provision kang konstitusyon?
Well, in due time, sabi Pio, we will explain it in detail. But right now, Oo. premature pa man because kay pa sa tuya, tao ang gita kang speaker. Yeah. Pio, Opo, sige I'm po. sorry, I have to board the plane. Ay, nako. Sige po. Baka di ka mo na makaulay. Opo, sige po. Sige po. But, yeah. Siguro, I am allowed naman to speak Aha. while on board. Sige Nasa po. loob na kita kang aeroplano. Aha, sige. But Pio, rest assured that in the next days to come, Oo. we will always update and of course the Filipino people Opo. regarding any proposed amendment to the charter. Ayo po. Sige po, Tabi Congressman. We will get in touch with you some other time, Tabi Congressman, na mabuelo kita sa istoryahan na yan, Tabi. Salamat Pio and thank you sa tiwala at yung suporta na pinapagiling sa tuya ka mga kababayan sa Bicolano. And of course, to the House leadership, sa pamamayo kan sa tuyang Speaker, Lord Alan Velasco, and to all the members of Congress. Salamat po. Okay, thank you so much, Congressman Pido Garbin Jr. Sa tuwing nakaulay nyo na pagkaaga. Nasa eroplano na po kaya, Tabi, ito, no? Na-accommodar kita bago maglayog. Yun na nga niyan. Taon-taon babaltadahan ta ni Storengan sa lado nasyonal. Iyan na pag-crear o kaya ang constitutional amendments, Committee on Constitutional Amendments diyan sa lower house na pinamamayuhan by our very own Congressman Pido Garbin Jr. Saro ini, kumpadring na mabutwa na naman na darakulang istorya, pag iirestoryahan na naman ini, lalong-lalo na ang saro dyan na mabungkaras na istorya naman so duman sa ibong na lado, halimbawa, mataram namanan, natatamag para revisar kang konstitusyon, ngata nga ito ay ng paghururunan, na igwa kita ning kasiributan sa COVID. Itaganin nyo yan sa gapo, Tabi. Sa ibong naman na lado, so pigkataraman baga ni Congressman Garbin, precisely ngaya, dapat ang konstitusyon masimbag sa pangangaipo kan komunidad. Takon daay na nakakasimbag ang konstitusyon sa pangangaipo kan komunidad, bako na yan tultol na harigi kan gabos na leyes kan sa tuyang nasyon. Sabi na nga ni Ibaga, ang konstitusyon dapat iyan po dynamic as in nag-i-evolve susog sa pangangaipo kan sa tuyang nasyon. Taon-taon bebeltadahan ta po iyan ano. Tahilingon nindo, ang ibang mga abantidong nasyon, i-incorporar niya to ang COVID. Kung halimbawa, i-inject iyan na pag-anggulo, di argumento na igwang ngaya kitang COVID, natata konstitusyon ang sa tuyang pagsiributan. Opo, daiman pipabayaan ang pangangataman sa pangangaipo kan tao sa salud, ekonomiya sin iba pa, pero precisely, hilingon niya to ang ibang mga nasyon na ang konstitusyon, igwanin mga probisyon na mas lalong nagpakusog kan sa indang ekonomiya, kaya hilingan na iyan, sa mga nasyon pading na abantido, igwa ng bakuna ngunyan sa COVID, madalion makabakal. Tibaad lamang, igwa dyan mga probisyon sa konstitusyon na magpagnakuan niya to ang patama-tama. Bumungkaras naman kita, siring sa ibang nasyon. Ano po? Ako po si Pio Fernandez. Diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya man si Compadring Jim. Naputol na si Compadring. Standby mo na Pading Jim. Mag-re-establish ka na lang, Tabi Pading Jim kang contact. Isunod mo na niya to ang okay ang linya. Si Luens na Barcena. Luens, marhay na aldaw. Please go ahead. Salamat Sir Pio, maray na aga, asina maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta, pinakaanan ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodilon Vitita, kan Legazpi City PNP, ang publiko na sa hindang aarestaron, ang konsisay man na madadakop na mga ahensyas di gobyerno, maging mga pribadong institusyon, na magkondusir ng Christmas party sa syudad ng Legazpi. Be sure lang na so law enforcer, iyo man an, kumbaga, model. Correct. Yan, tahilingon mo, pagtangad niya to duman kay Chief PNP, arom duman niya to, manyanita. Roger. Iyo baga si piga po da, ano ang termino kaya, moral ascendancy. Correct. Pero,
be that as it may, lingawan ta na ito. Sige, digdi sa lokal. Sana po, iyan man ang ipahiling niya da. Go ahead. Correct. Ini tabi, Sir Pio, pagkatapos na ipagunambitan sa DCGB News ka na sambitan ng hepe na ini pagtubod man sa kasuguan ka na Philippine National Police kaya PNP Chief Debold Sinas may kinaaraman sa ipinaluwas kining orden nagabos na mga o kaya sa gabos na mga opisyalis kang kapulisan na arestaron ankon mga siisay man na magkondusir nin mga party-party ngunya na maabot na Pasko. Outright arestado. Roger, Yan. susog kay Betita, dapat man talaga na magtubod kay ni ang publiko maski ano pa man ang mga sirkumstansya dahilan taan mga siring na bagay patakot daw ini. Asin na pagkontra ini sa pagkanayap kang patakot kan COVID-19 na presente pang nagkakanayap sa syudad nin Legazpi Tabi, Sir Pio. Sabtang kang pahayag ni Lieutenant Colonel Betita. Ano lang po yan, kasi po, wala lang po pinababasa na respeto, pero ano lang po talaga yan, bawal naman talaga yung gawin namin considering. So, sana naman po, parte po ng Pilipinas, mababasa po natin sa diaryo o sa representative na yung nagpa-party-party, hinuli talaga ng business. So, ano po, gagawin po namin, sa kitrabaho po talaga namin. Roger, so yan tabi Sir Pio ana kabtang kapahayag ni Chief of Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita aarestaro ng gad ang konsisi man na magkondusir ni mga party-party sa syudad kan Legazpi. Roger. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag na istorya halidigdi sa Legazpi City PNP Headquarters. Ako po si Luens Burse Barcena. Salamat, Luwen, sa mga dagdag na istorya. Diyan sa luwas, I for one, ano po, ang tingog kan banwaan. Tama po dyan, minasuportar kita kay Chief of Police Rodelon Betita kan Legazpi. Pati na po sa bilog na hierarchy kan Philippine National Police with regards sa pagbabawal kan mga party-parting iyan. Totoo, so Chief kan PNP, igwa nin, bako nga ning medyo, kunda igwa talaga nin pinaghihiling na pagbabalgar, ka ito bagang so ipig-imponer kan interagency task force itong sa pagmanyanita kan pag-birthday niya padingnal. Pero it does not serve as a reason na umarog kita dumang padingnal. Taan pigpuproteheran digdi kan sa tuyang otoridad sa tuyang salud. Tama si Chief of Police Betita. Dapat magsunod. Para man sana hindi sa tuya. Dahil tayo pagparaturo si Debold na Sinas. Humali na kita duman, mag-move on na kita. Kung gusto nindo, halimbawa, na gamito ng araw ka na plataforma de rason na sus Chief PNP nga ni baga ngayon nagbanyanita, sige na. Basta pag abot kan panahon, pag nagkanayap ang COVID, sa indong grupo, iparayo kimahal na Diyos, magwagas, iparayo kimahal na Diyos, dahil ka mo maghagad maning ako dir sa gobyerno padingnal, di ba? Let's move on na, humali na duman sa araw ka itong sa sitwasyon na ito. Let it be that as it may. Halimbawa, nagbalgar man agad si Debold na Sinas, yung Chief PNP, pinag-iimbestigaran pa bagang yan, duro-diretso pa. I don't know, very interesting nga ni kung ano magiging resulta kan investigasyon kang Internal Affairs Unit man, kan PNP sa Krame. Very interesting na sa tuya yan na maaraman ngapit na panahon while the Chief is still Debold Sinas. Pero bayaan ta na yan, dahil ta na ito pagparahilingon. Dayta na ito pagparabalikan ko na. Dayta ito gibuhon na rason na so Chief PNP nga ngayon, nagmanyanita, nagparty-party. Umabanti na kita. Tanpay gururo ng tadigdi is the future. Kung ma-found out man na nagkaigwasin ng pagkakasala, then let him suffer the consequences. Dahil kita mag-arog duman to the point na ibubugtak niya to sa kompromiso ang saludman kan lambang saro sa satuya and the community as well. Kaya magsunod po kita tabi. Kumpadreng Jim, okay ng linya. Go, go, go. Ay padi, medyo naglubog so signal tabi. Aayusin lang ni Padi. Hello. Okay yan, na. go ahead na Padi. Go ahead na. Ilalawasan na face-to-face na pagkaklase, inaprobara na ini kana presidente saro sa mga principal degree sa 3rd District si Mr. Alpil Goni nakauron kan DCGB News kana Marcial Oranyola Memorial School mais question
na kaipuhanan LGU, DOH, DepEd, parents, dapat may serye ni na huroron sa pagsabing an kada lokalidad as siniskwelahan manibaybaan sitwasyon tabi pa de. Arog digdi sa morm, sa ginubatan, maski sabiyon pang preparado ang eskwelahan, alaga dapat ikonsiderar ang sitwasyon kan lugar sa pagsabing digdi sa ginubatan, igwapanin COVID positive. Ikaduhaan na morms, may mga evacuees pa, antulo, ang mga parents, iba-ibaan na switchon, asin panindugan sa face-to-face learning, kung basta ma-implementar kayo ni siring na plano, baka makomplikar ang mga salud kan mga estudyantes. Katakod kayo ni salado kan mga principals, dahil pa man lamang dasinda naghuroron tungkol sa planong ini, kan DepEd o kan gobyerno na ibalik na face-to-face sa abnormal pang sitwasyon. Roger, sige. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadring Jim. Iyan po kaya Padignal, that's also ipahayag tama na sa tuya man na kamo kung gusto man magdagdag pa man well anyway inisa naman po antaramon baga kan sekretaryo kan DepEd sulugar na pighihiling Padignal na hababao ng marhay ang posibilidad na magka-COVID. Dahil man baga pigtataram nagabos. Kaya nga ni ini trial. So mga superintendente, so mga regional director, hahagadan nin rekomendasyon. And ini man na mga regional director kang DepEd, makonsultaman iyan sa salud, sa DOH, sa maestra, sa mga magurang, asin hilingon ang general situation. Hindi naman baga Padignal, very clear baga ang taramon kan DepEd, sulugar, mag-trial kita muna, sulugar na pwede na tibaad lamang makapagpuo naman ta. Dipisil na kung permisa na kitang yaon sa kamugtakan na ini. Sabi nga ni baga, so termino ka ito ni spokesman Harry Roque, sayawan natin. Dahil man literally gusto sabihin na magburubayli kita. Dahil man kundi humanap kita nin paagi na may COVID, dahil pang bakuna sa tudigdi, pero umabanti man sa buhay niya to, so natural na dalagan kan buhay niya to, na may pag-iingat. Taday mapapwede, taday taram, kung sagkod no arin, mawawaraan COVID baga Padignal. Gulpian ako compromise. Gulpian gustong mabuhay. Gulpian gustong maedukar. Imagine Padignal, ang magiging impact kayo in the near future, tabi mga tugang, kung dahi mag-aabanten pag-eskwela, paano ang literacy rate kan sa tuyang nasyon? Sa ngapit na panahon. Pero let it not be misinterpreted na babayaan ta na sa pag-ingat sa COVID. No tabi. Yan. Kung talagang dahi mapapwede, dahi man baga pigpipirit, mapuon nga ni. So trial nga ni, it's from 11 to 23 kan January. Sa mga lugar na talagang sigurado man after assessment kan nagkakanigong otoridad, ahensya di gobyerno, particular kan DOH, buda kan LGU and other concerned agencies, iyo sa naman sututugutan na mag-trial. Bako, iyo sa naman sututugutan na mag-trial. Dahil pagpara interpretaro na iyo na ang kagustuhan kang presidente, na iyo ang kagustuhan kang gobyerno. We should naghahanap lang ng paagi na makwantaan ko, masabayanta ang sitwasyon na dahil man masyadong makompromitir sustatuyang normal na pagbuhay-buhay. Kumpadreng Noel, maray na aga tabi. Good morning, pre. Tama yan sa taramo. Kasi hanggang noarin. May sitwasyon baga, hanggang noarin kita maalat. Opo, go Kung ahead. sasabihin, magpaparaalat kita, what if kung after 5 years, di ko sasabihin gano'n, di kita magraduar sa mga aki, Yes. daing edukasyon na tultol so aki, kung yan pa sa nabagaos, grabe ng problemang na-encounter kang DepEd. Iyo. Module, grabe ang problema kang module. Opo. Number 1 sa module, pigbabasa mo, pero dahil mo minsan, dahil naiintindihan. Correct, because iba ang pagturo kan maestro o na maestra kung paraan nagtuturo magurang because ang maestro ay maestra
igoning special skill kung paano nila maipapaabot sa estudyante ang kabatidan. Correct, sir. There even sa nabagan, simple yun, pag analyze on. Mhm. Bicolano kita, pabasa kay Ilocano, masabutan mo daw. Daima po pwede. Diba? Opo. Ano ba sa kaguta ka simple? Oo. Kunyang ko ang gobyerno, nagkikibok ipaagi, dahil nakita magpara negative. Pwede? Tama ka man. Tensyo na yan. kita, dahil nakita, gusto sabihin, pag pugulan ta yan, Mhm. pag pinugulan mo yan, o pag pinuwian mo, alam mo, pinugulan mo, tapos binuwian mo, ngunyan, kakarap-karap ka, kung sa'yo ka maduman, You can just imagine, Compadreng Noel, after halimbawa mag-normalize na kita na daita aram kong noarin, mga nag-module ngunyan, mga nag-online, ibalwaron man sa indang literacy rate. correct. Paano natabi? Iyo nga, inungol mo sir, may pag-aadal na bagaw na sige ang babakang quality of education kang Pilipinas. Precisamente. Ngunyan, paano kita bumukod? Yes. Oho. Unang-una, third world country kita, sir. Tama. Mhm. Paano kita Mhm. Pading Noel, napuputol. Go ahead po. paano kita purit na? Iyo nga ni. Oho. Pero Compadreng Noel, sabi tangani kasubago baga sa tuwing pag-istorya, let it not be misinterpreted na igigilid ta Correct. na ang COVID. Baka sana, sir, Oo. don't be generalized. Nyan, dahil pag-generalize, oho. Kasi pag una ninda ka, pag tinanong kaya kayo ni gabos na pwede, dai man maga. Mhm. May perception pa kung ka pwede o dai. Yes, oho. Nakita mo Tamakahira. tao, dapat ko ta, ang pagsabot, nasabutan mo, interpretoron mo kung tama o sala ang pagsabot mo. Arog lang kasimple kita. Opo, tama pa di. Diba, sir? Mhm. Sige. Dahil nakita mo para kontra, tapos sige ka kontra, nakulun nun ang minaluwas na problema lugod. Mhm. Dumana kita sa move on, napikatara mo sir, Mhm. na do rin pa kita matindog kung ikalumpo na. Iyan, tama ka man dyan pa di. Mhm. Di ba sir? Thank Sige you po. very much. Thank you so much, Compadreng Noel, sa imo man na kontribusyon. Iyo nga ni ibagaan pa di talaga baga. Dahil mapupwedeng dyan. An ehemplo masana kang padi, iparayo kay mahal na Diyos. An dating nakakalakaw baga padi halimbawa na diskwedo, iparayo kay mahal na Diyos dahil man mangyari sa to. Halimbawa na napilay, minahanap baga ning tugko, sungkod padi, ning tiririt, tanganing lumakaw. Dahil mapupwedeng, dumana sa na magparaol mong sa kilid, ay pilay na ako, dahil na ako nakakalakaw. Iyon na ilalaog ta so pigasabi ni spokesperson Harry Roque, sayawan natin ang COVID. Gusto sabihin, humanap kitang paagi na maski puro paano, umabante kita, taking in consideration the seriousness man kan sitwasyon na ining may COVID kita. Takay puhantang umabante kitang Pilipinas man, maski puro paano. Diba? Yan. So, iyo po yan. Nasasabutan niya to, primordial concern ang health kan mga aki. Pero ang sabi baga kan DepEd, bako man gabos mairiskwila ng face-to-face. We will try, hahanapon niya to sa mga rehiyon, sa mga probinsya, sa barangay, sa mga eskwelahan na nasa lugar na hababa ang prevalence as in infection rate kan COVID. And it will be for nagkapirang aldaw o simana man sana. Takon maray ang resulta, di pwedeng idiit-diit, calibrated ang pagpahiwas kan pag-edukar, pagbalik sa klase face-to-face kan mga estudyante, observing the minimum protocols. Hilingon nindo tabi. Balikan ta sa pigasabi ni Compadreng Noel. Mga magurang, sa totoo lang pa di, nag-answer ngunya kan module, bakuman aki, magurang. Lalo tangon yan, binagsakan ning gulping module sa mga sa public schools. Tasagkod sa Enero na ito. Now, anagisimbag kan modules magurang. Dahil man nagkakaigoning transfer of knowledge duman sa mga aki because ang normal na face-to-face na classes igoning dakulang benepisyo. You know why? So para tukdo, maestro, our dear teachers, iguaning special skills ana inadalan, asayin ng pag-estudyo, college days, nag-practice teaching,
igwasin daning skills na nadalan kung paano huhuguton sa libro so ideya na masabutan kan grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, huhuguton sa libro, itatransfer sa utak kan mga nasa school ang mga estudyante na masabutan ninda ito and iyon ang gagamiton ninda sa indang pagdakula. Ikumpara mo sa modular learning, buda sa online learning, ang mga magurang dai maning special skills on how to teach yung mga yung sa indang mga aki insofar as yung subject matter is concerned. Sa totoo lang, tabi. O paano, in the near future, kung dai kita mag-isip nin paagi, kung ang gobyerno dai mag-isip nin paagi, bumilang kang taon, i-connectar ta so pigasabi ni Compadre Noel Manalo, na dai taaram kung sagkod no arin kita maulmong sa arog kaining sitwasyon kan COVID. Magbilang kaning taon, pira ang literacy rate kan Pilipinas na aaboton. Bata permi kitang kapurit. And who will run the affairs of the government sa mga maabot na aldaw kung daining tultul na edukasyon? That remains to be the question. Alas 9:32 nin pagkaaga halawig ang hanap buhay, mabelta po kita. An oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. DSWD5. DSWD5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Ngunya nakapaskuhan, dahil tapaglingawan na magsunod sa mga simple as in minimum health protocols kontra COVID-19. Magsulog ng face mask, imantinir ang social distancing as in umiwas sa mga matatawang lugar tanganing maging maugma ang kapaskuhan. Pagirumdom hali kay Mayor Victor Perete Candargalbay kay Riba sina Vice Alcalde Junji Hausyan as in mga konsihal kan lokal na gobyerno. Minapaabot sa Indo nin Mogmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag chillax ang trabaho, Laging ganado. pag laging ganado. Approve ang trabaho. Kaya just have a judge para lahat tayo chillax. Have a judge and chillax. Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay!
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Ang Provinciano Party List, boses ng probinsya ko. Sabay-sabay tayo sa pagdiwang ng Pasko. Pinagdapapan ng ilang bagyo, tuloy ang Pasko. Maligayang Pasko! Ang Provinciano Party List. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Ngayon, aaraw-arawin ko ng sweetness mo. Aaraw-arawin ng special moments natin. Araw-araw na ang ligaya pagkasama ka. Sino kausap mo? Babe, kape lang ako. With Coffee Mate, pwede nang araw-arawin. The new Coffee Mate Tipid Pack. Enjoy up to 12 cups of creamy sweetness for only 15 pesos. Bring out the best in your coffee every day. Love mo yung Coffee Mate araw-araw? Paano na ako? Pag ikaw, forever yun. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Sa paglawag pasanakan taong 2020, kinahampang tana ang manlain-lain na pagsubok. Sa tuyang sinapar ang hamon kang pandemya, asin ang pasakit na hatod kang mag-inibong na mga kalamidad. Kudi, huni kita. Nakatindog, pano ning paglaom, asin pagtubod. Pinanindugan ta ang pagiging oragon na tabakenyo. Kaya maawot ko na sa satong pagrumdom sa kabundagan ni Hesukristo, gibuhon yato siyang ehemplo na sa ibong kang kadipisilan, pinangibabaw ang karahayan. Asin sa ibong kang pagsakit, pagkamuot sa kapwa ang pinadanay. Asin siring ka mga burak, asin pananom, kita mausbong, matalubo, asin mapadagos ang padayon, padagos ang pag-ahon, padagos ang pagbangon kang City of Love. Matalubong kapaskuhan, asin magayagayang 2021 sa Gabos. Ini po si Mayor Crisel, Cantabaco City. May panibagong simula ngayong Pasko. Sa padagos na banta kan COVID-19, asin sa mga kadipisila na darakan mga uminaging kalamidad sa satong lugar, mas lalong kuminusog ang satong pagtubod sa mahal na Diyos. Daiman ini naging kaulangan para ipamati kan lokal na gobyerno kan malilipot sa pamayo ni Mayor Rolly Volante asin kan sangguniang bayan na pinangengenotan ni Vice Mayor Lando Volante ang taos-puso na pakikisumaro sa pagrumdom kan aldaw kan kapagakian ni Jesus na satong kagurangnan. Christmas is nothing without Christ. Ang lokal na gobyerno kan malilipot asin pamilya ni Mayor Rolly Volante nagpapaabot po sa tuya nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon.
Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo, Dito ka na sa kape ko. babangon tayo, Purot natural to. susulong tayo, Gising ang isip, katawan at diwa mo. babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Fresh ka tuna. Mabigat, Magaan, mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams na tuna, SARS at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan, Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. magaan, Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Si Vice Mayor Ted Resedilla, sangaran kan sa iyang pamilya, asin mga pag-iriba sa sangguniang panglungsod kan ligaw. Maugmang minapaabot, nin maugmang Pasko, asin panunin paglaom na pagsabat niya to sa bagong taon. Sigun sa iya, give love on Christmas Day. Kaya hagad niya namang ibabaw sa lambang saro ang pagkamuot, pagkasararo, asin pasasalamat sa mahal na Diyos. Sa tahaw, kanda ita pinaglalauman ng mga pangyayari sa maabot na taon. Maging positibo kita. Hale, kay Vice Mayor Ted Resedilla. Merry Christmas in a wonderful New Year. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa My.SSS portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa My.SSS portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Irpig mama, what pa? No ta ka maaabot nun yan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na bagong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasiraw, asin mo niyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo! Milo everyday. Bagong
Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Sa maabot na Kapaskuhan, day tapaglingawan na magsunod sa mga simple as in minimum health protocols kontra COVID-19. Magsulog ng face mask, imantinir ang social distancing as in umiwas sa mga matatawang lugar tanganing maging maugma ang Kapaskuhan. Pagirumdom hali kay Vice Alcalde Junji Aoshan kay Riba ang bilog na sangguniang bayan Candaraga. Minapaabot sa Indo nin maugmang Pasko as in mauswag na bagong taon. Sa tabang kang Revicon Forte, buong lawas, Sani Puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, Sani Puwersa ang lakas! 5 pesos SRP na Revicon Forte! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Hali sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay, ipinapaabot ni Mayor June Aguas ang sarong maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Simple lang po ang mensahe ko to sa Indo. Magtao po inspirasyon, magtao po motivation, magtao po pag-asa. Pero po ang suliminting ikaya ming itao sa Indo, iyo po ang pag-asa. Sa kadikluman kang kabustang inagihan, may maiiling kitang ilaw na kita po mabangon. Sa Giraray na pinapaabot ni Mayor June Aguas, sangguniang bayan asin mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo, the home of Sarong Banggi, ang maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Ano man na pagsakit o mga hagyat sa buhay, pag kita nagkasararo, kaya taining lampasan. Aksyon agad, padagos ang pag-uswag, One Santo Domingo. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rigasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Ang espiritu ng Kapaskuhan, nailing sa pagwaras niyato ng pagkamuot sa lambang saro. Ini ang panahon
Nakitaudok na magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Huli ta tinawan niya kita, ning buhay na kaparo pakinabang. Masking nga ni iyaon pa ang peligro sa salud na satuyang pinaghampang, ang Paskong maabot asin ang bagong taon na satuyang sasabaton, lugod magtao sa tuyan ning panibagong pag-asa asin katununungan. Ini po ang sa indong board member, Dr. Eva Lopez Ribaya, kairiba ang sakuyang bilog na pamilya, pati na ang St. Stephen Optical Clinic na nagmamauot na sana ligtas sa anuman nakamatean ang kada pamilya. Tanganing mapano ang lambang harong, kipagkaminuotan, asin katrangkilohan. Maugmang pagsilibran ng Kapaskuhan, asin bagong taon. Christmas time! Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Merry Christmas! Kumpadreng Jomar, go ahead na tabi. Good morning. Salamat, Tabing Pio. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag na bareta, medyo hababa nindiit ang marireceive kan mga empleyado kan city government kan tabako ngunya na Pasko, komparado ka nakalihis na taon. Ini nagluluwas na pag-urulayan na mga benepisyo na marireceive kan mga empleyado maging regular kay riba ang mga job order asin ang mga nasa contract of service. Sa informasyon na nakuha kan DCGB News, dahilan sa mga inagihan na pinagkagastuhan na matapos natamaan kan COVID ang Pilipinas, ang dating 25,000 na Collective Negotiation Agreement o CNA na nare-receive kang gabos na regular asin ilihidong empleyado kan Tabaco City, mababawasan, hindi man sana. Yan. Magiging 20,000. At least, mil pa di ba? Oo, 20,000 iyan sa Collective Negotiation Agreement. So, CNA. Opo. Ang pigbabasaran. Pero, Oo. Roger, pero dadagdagan girari ki 5,000. O di mabibilog manggiraray. Sa paagi kan Performance Enhancement Incentive o PEI. Opo, yan. So, ano pa di? 25,000 sa manggiraray. Opo, 25,000 pa di. Paratas yan, regardless of status, employment status, over? Regular sa naboda elected. Regular boda elected, pararihong 25,000. At least daing magliliwoy duman sa mga grupong ito. Roger, so pinagsaro na yan na collective o CNA sa PEI. Yan. At least 25,000 pa di, Isus. Makakapot kita, magkilas-kilas kita kang pa di. Ano pa, basta talagang kung ilingon pa di, ang mga regular bagaboda, mga elected, nakakagulpi talaga. Takang June, tinauso sa indang 13-month pay. Saro yan na dakulang punto pa di, Buda, an kumbaga, an karahayan ta paratas sinda, ta kung halimbawa ito naman sumabasaran sa sweldo, so halang kaong sweldo, mas lalong makukuha, madakulan makukuha kumpara sa medyo rababa. Ngunyan, paratas. Paratas sinda. Yan. Pero, lamang suwalang ko ang sweldo, takang Hunyo, nagka-13-month pay sinda. Yan. Kang November 15, nag-14-month pay pa sinda. Aba. Tapos, dinagdaganin paratas na tigsiring kumil ka November 15 bilang cash gift. Nainot pa so cash gift. Ngunya na December, ininaan marireceive ninda. So, sweldo ninda ngunyan, Buda, so CNA na 20,000 plus PEI na 5,000. Maray nga ni taigwa pang nasa musamo so liderato ni Alcalde Crisel, di ba? Roger, baka bata nagulpi na kan sa COVID. Tama ka dyan. Nabawasan man ang gadki 5,000. So, dapat na ma-receive. Iyo. Pero matindi manggiraray. Malaki manggiraray. Sus. Mahamot-hamot. Sama naman kita sa job order mula sa contract of service. Aber.
medyo mamoromondo Nata. kumpara ka nakaliis na taon. Nata. Dahil mambagang pigbabasehan, tadai pa man nagpaluwas si Presidente Digong Duterte Nin ano pa man lamang na pwedeng itao arog kang gratuity pay. Oho. Diday, pero sa tabako nag-iskusar na maski diit. Oho. Makaka-receive sinda kan siguro mga more or less 4,000 pesos na. Paratas man. Paratas. Yan. Sa grupo nila, paratas man. Oho. Kanakalis sa taon, nagabot na 6,000 to 6,500 yan. Oho. Ngunyan talagang nagulpi kang gasto sulok sa gobyerno dahil kang COVID, at least may mga 4,000 man da more or less. Sabi baga kaan, manggad pa. Okay, sa dae. Yun, tama. An magayo na bareta, Nata. kung magpaluwas nin administrative order si Presidente Duterte na magkayo kay gratuity pay. Nyan. Kung magpaluwas, idadagdag naman sa more or less 4,000 na marireceive kung piraman ang ipag-orden kan Presidente na pwedeng itaw sa mga job order sa contract of service. Pwedeng gratuity pay. Oo, iyan ang tighalat-halat. Na madepende. Nakalis na taon baga, Oo. nagpaluwas, although February na ata ito nakuha, nagpaluwas kay administrative order si Presidente. Kaya lang, medyo late na. So, sabi didikan mga nakaulay ta, sana magpaluwas manggiraray ang Presidente para sa gratuity pay. Medyo maski huro dyan ata, ihahabol manggiraray nindayan para sa mga job order po sa mga contract of service. Oh, Buda, siguro depende pa yan sa availability kan LGU kan pundo. Kung sa Enero, pwedeng iguana yan available. Yan, pwede. Kung madelay, Oho. mas magayong bagang nadidelay, pwede nang gamiton susunod na budget. Pasakatan pati. Roger on that. Sige. So, yan ang sitwasyon ko niyan. Bigdi sa syudad kan Tabaco, sabi ka na kaulay ta. Abo, may kuta ngayon magpaluwas ki figures ta. Oho. Isa ragad tulos ka utanga. Buda, daay na makakapa lusot. Dahil nakawakawak na sa publiko, 25,000, elehido regular, Tabaco City. So nagdadarangog dyan, tabi, na may... Garo may madadagit kayo sa kuya. Puro parita ka na ngayon kan, bata ngayon papalitik kong kukuta. Tama na kuta baga may tama na kuta ngayon itong binarita mo na di sanan makukuha pa ko nangarog kang dati. Pero na pwede ko ngayong sabihin na 10,000 sanan. Di binarita mo na ngayon 25. Paano ka na binilog pang 25,000 na tumataging-ting? Bilog man giraray dahil lang sa PEI. Sige. Yan pa rin ang informasyon. Jomar Bian, DCGB. Talagang merry ang Christmas. Ituloy natin ang Christmas, tabi. No? Ituloy natin ang Christmas. Talagang ganyan, ano. Isa tahaw kan kadipisilan. Sabi, iyon ang pigasabi baga ni Secretary Roque. Sayawan natin ang COVID. Umisip kita ng mga paagi na we should live with it. Nayaon sa peligro, pero nalilikayan niya to. Buda nag-abante ang buhay ta. Ay, advance happy birthday pala sa satuya man na... haloy man na nagtitiwala sa DCGB, si Madam Nins Rosal. Si Madam Nins Rosal kang Nins Wellness Center. Good morning, tabi. Madam Nins Rosal dyan sa Nins Wellness Center. Ma-birthday ni sa aga, kaya igwaman siya parang corporate social responsibility. Regalo man sa mga parantabay. So mga mapasiring dyan sa Nins Wellness Center, baga sa man lain-lain na branch, lalo na digdi sa Legazpi. Yan, igwasindang libreng linis mata, buda linis tenga, buda libreng moringa cup. Yan, for 10 days. Magbakal ka mo kan sa indong pampatak sa mata, yung hyssop drops sa agang hapon, poon alaw na ning hapon, sunda alas 5 an hapon, may libreng moringa syrup for kids sa rong bote, worth 500 pesos yan. Kundara ni doon sa indong mga aki, at bumili ng isang ACCS Glow Juice. Yan. Tabi. Yan sa
NINS Wellness Center. Good morning. Salamat po sa padagos man na pagtiwala sin pagtangkilik man po sa DCGB. Kaya it's Christmas time. Tabangan man niya ito ining mga satuyang sponsors man. Naglalaog man ng commercial sa mandigdi. Tabi, NINS Wellness Center. Good morning, tabi dyan sa Indodans. Happy birthday kay Madam NINS Rosal. Libreng linis tenga, linis mata. Iba ining klaseng paglinis ning mata. Buda paglinis ning tenga dyan. Kakaiba ini po tabi. Natural way. Igwan ni pa sistema. So mga hilang-hilang dyan, wawara yan tabi, may libre pang Moringa Cup for 10 days. Kung magbakal ka mo, ning pampatak sa mata. So, high soap drops sa agang hapon, alaw na sundo alas 5 nin hapon. Buda libreng Moringa syrup for kids, one bottle worth 500. Pagdarin doon sa inyong aki. Bilang pasasalamat maninins sa iyang kompleanyo. Asin sa mga tagapagtangkilik po ka NINS Wellness Center. Maray na aga kay Sir Ato Lim. Diyan po sa Tapgas. Good morning, Madam France. Sige po, salamat sa pagdadangog, Madam France. Muna kay Madam Rain tabi. Ayan. Bago kita padingdal magkuan, mag-station break, i-ready muna dyan. So, pigtao manichi ng Tivula na obituary, pipaisi ang gabos na partidaryos, amigos kamidbid, na nagadaan na po si Marcelina Asueta Babasoro. Mas aram ini sa apod na Tia Celine. Marcelina Asueta Babasoro, gada na po. Nakaburol dyan sa Oro Memorial Homes sa Martes na anlubong 22 kan Disyembre. Kaining taon, alas 2 na misa sa Arbay Katedral ang hapon. Ang misa alas 2 din, diretso na anlubong kan pagkatapos. Former barangay Kagawad ini kan Kabangan, 19 digdi sa Legazpi. Pinaagi ini kay Chi Nantibula. Ang nagbubundong pamilya po ang nagpapa-anunsyo man. Sige, we will be right back. Pakalis kay ini. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oy, palantabi good morning man kay Sir Danny Lim. Maray na aga Sir Danny Lim. Kan CQ Gasoline Station dyan sa Rawis. Nakamonitor man, wakawak man ang radyo daw dyan. May nag-text sa tuya. Ali kay NMR Dela. Kay Sir Danny Lim. Kan CQ Gasoline Station dyan sa Rawis. Maray na aga tabi, sir. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na aga, uya po ang detalyas kanalas 10 na bareta. Maabot sa 2,000 na mga naghanap ng trabaho ang hired on the spot sa pinagkondusir na online jobs fair. Sigon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, uminabot sa 1,900 ang nagkaigon ng trabaho asin magayon na resulta ini. Ang aplikasyon kaniba pang aplikantes padagos pang pigre-proseso kay pigre-repaso. Maabot man sa 21,000 na lokal as in overseas jobs unavailable sa online jobs fair. Kan Disyembre 8, pig-celebrar ang 87 anibersaryo kan Department of Labor and Employment as in parte kan selebrasyon ang online jobs fair. Ang virtual jobs fair system susugman sa government restrictions sa mass gatherings. Ginibo ang jobs fair kan Disyembre 10 sagkod 11. Alas 10 na bareta, Lado Nacional Tarabang na pinagsurat sa newsroom, News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, sa Technical Control si Pading Nalbaldo kasabay si Mark Siand Madrid, sa IT ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Trusted by moms.
to keep the family safe. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Milo. Milo everyday. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Visit your doctor at the hospital as needed. Alagang doktor. Alagang ospital. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Sa mga taga-ginubatan, si Mayor Gemma Anong Hoko maugmang nagpapaabot sa lambang saro nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Maski siring, dakulan mga inagihan na pagsubok asin mga kadipisilan, alagad por medyo sa pagtarabangan asin kooperasyon kan mga namamanwaan, luway-luway na sosolusyonan ang mga problema. Si Mayor Gemma Anong Hoko, positibo ang paglaom sa pagsabat kan Kapaskuhan asin bagong taon. Basta urusad, may tiwala sa Diyos. Sigun sa iya, all things are possible. An alkalde kan ginubatan, padagos ang paginguwa na maibalik sa normal ang mga bagay-bagay na nabago por medyo kan pandemya asin epekto kan surunudan na bagyo. Gilayon, si Mayor Gemma Anong Hoko mina-extindir nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Calling the attention of all shoppers, ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Si Consial Benny Padua, asinan sa iyang pamilya, siring kan dati, maugmong nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa lambang saro. Digdi sa ginubatan, humilding konsyal, padagos nakikisumaro, anuman ang sitwasyon kan lambang pamilyas, dahilan sa inagihan niyatong mga kadipisilan, epekto kan surunudan na bagyo, asin pandemya. Alagad si Kagawad Benny Padua, dai nakakalingaw sa pagsabat kan Pasko asin bagong taon. Laom niya ang pag-abante kan lambang saro pasiring sa kauswagan, lalo na sa pag-abot kan taong 2021. Magpasalamat kita sa Diyos, maglaom kita sa mga kamurawayan na maabot. Gilayon, si Kagawad Benny Padua, nagpapaabot ng maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon.
Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kaibigan, kayo po ba ay pinapahirapan ng pabalik-balik na sakit sa puso at baga at nakakaranas ng sobrang panghihina, pagkapagod, panirikip ng dibdib, hindi makatulog ng maayos at walang ganang kumain, at higit sa lahat, pabalik-balik na ubot-sipon? Ako po si Rosely Francisco na nakatira sa Airport Road, Legazpi. Naging tiyo ay sa sakit na COVID-19. Tumaas po yung lagnat ko sa 40, tapos grabe po ang sipon at ubo ko. After 9 days po, humingi ako ng tulong kay Ma'am Nens Rosal. Tinulungan po niya ako, pinadalhan po niya ako ng ACCS at Glow Juice. Yun lang ginamit ko. After 3 days, bumaba yung lagnat ko. Kaya nung nagpa-swab test ako ng after 14 days, nag-negative na po ako. Good news mga kaibigan, para mas mapadali ang inyong pagaling, may libreng therapy at mga libreng supplement mula sa Nins Wellness Center. Magpunta na sa pinakamalapit na Nins Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Nasa linya man si Ans Galero. Good morning, Ans. Go ahead na. Yes, good morning Sir Pio, good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, posibleng sa mga maabot na aldaw semana o kaya semana, magpaluwas na nin opisyal na guidelines ang gobyerno lokal kan syudad nin Legazpi Manungod. Pigbabana-bana na pagpapotob ning pagbabago sa bilang kan mga pasahero sa tricycle, asin taxicel, asin man ang pamasahe na hagadon sa mga commuters sa ibong kan pandemyang kausa kan COVID-19. Ang informasyon na pag-araman kan DCGB News gikan kay City Councilor Albarizo ang pamayokan Committee on Transportation sa Hunta kan Syudad na nag-igwasin danin sesyon kung saan pinag-aadalan ang pag-amyendar sa ordinansa pag-abot sa operasyon kan mga tricycle asin taxicel sa syudad kan Legazpi sa ilarom kan MGCQ. Magigirumduman kupon kan ipinautob ang
Alagad halang kauman ang singil sa pamasahe kun kaya an ibang driver man iuman an ipigreklamo niyan kan mga residente. Oras na maipautob an posibleng pagbago asin makapagpaluwas na nin guidelines sa nasabing lockdown nga posible lang tugutan ang duwa na pasahero na maglunad sa sarong pampasadang tricycle. Alagad dapat igwadaonin mantiniron an plastic separator tangani na masirbi ini bilang barrier asin masulod man giraray ang pinagpapautob na minimum health protocols mantang sa taxicale naman posibleng tugutan man ang tulong pasahero sa parehong kondisyones. Roger, sige. Sa tabi sa piyo ang mga dagdagtang impormasyon ni sa Lawas with Boy sa Mobile Ans Galero DCGB. Salamat, Ans. Kasabay si Boy sa mobile dyan sa padago sa paghanap kan mga istorya. Mga readjustments lang yan. Yun ang pinagasabi, no? Readjustments, we should, sabi na nga ni, go with the flow na ang sa tuyang buhay umabante man. Readjustment yan sa pamasahe sa tricycle, buda sa numero kan mga pasaheros. Ano tabi? Abangan lang po yan. Takaipuhan na mag-amyendar talaga duman sa ipinagmandato kan sarong ordinansa na minamando na saro sa naan pasahero sa kada tricycle digdi sa Legazpi plus yung adjustment man sa fare siyempre. Ngunyan pwedeng tugutan gayud dua basta may mga minimum health protocols budari adjustment giraray kan pamasahe pero igwa po yan yung kaipuhan na sunod na proseso itong so pag-amyendar kan ordinansa. Taday mapupwede na mag-implementar ang lokal na gobyerno, anuman na lokal na gobyerno, ning lockdown na nangangaipo ang pagbayad nin tao na dainin nagkakanigong legal backing. Taan luwas kaan illegal exaction. Ano po, yan. Igwa magkitang apat man na nagparamdam po sa satuyang Facebook live kay Madam Meli Año Nuevo, maray na aga tabi dyan sa Bañadero City, Bañadero, Legazpi City, Madam Meli Año Nuevo, kay Sofia Jean Bazar Buemia, good morning man tabi, kay Tess Lustrial Yamelo, maray na aldaw man po, kay Grian Mata, sir, report ko lang po sa inyo, wala pong signal sa Inarado, mahigit 2 weeks na, laking abala na po sir, baka pwede nyo i-report sa Globe. Salamat, asin maray na aga po sa Indogabos. Inarado Daraga Albay po sir, sabi ni Grian Mata. Sige, Grian Mata, Gian Mata, bakong Gian Mata tabi. Iyan ang nagparamdaman sa satuya pong programa ngunyan na pagkaaga tabi. Mayapod muna kita sa cellphone, sandali po muna. Hello, marhay na aga tabi. Hello po, good morning po. Merry Christmas po sa Gabos. Sisay po tabi Ako ini, po, madam. Ako po, dati po akong barangay Kagawa, digdi sa barangay 18, si Belen Imperial. Si Madam Belen Imperial. Ako po, minarani po sa indong programa. Naghahagad po akong tabang para sa kuyang sugang na si Jesus Ariate. 62 years old po siya. May trouble po ang kidney niya. Ida-dialysis daw po sabi po, four times daw sa week, per week. Kaya po, dahil po kaming kwartang maipapaano sa iya. Ngunyan po nga po siya tulumbag na dugo. Ang mga akit niya po, mga type A, di po ang mga dugo. Parehas po kami. Ang type po kang dugo niya, B+. Okay. 3 bags po ang kaipuhan niya. Naghahanap po kami ng donor. Sige po, arog ka ini. Ang ngaran kan pasyente is? Jesus Buendia Ariate. Jesus Buendia Ariate. Hain po ngunyan so pasyente tabi, Madam Belen? Yaon po sa BRTTS po. Okay, so ang pipangapunan nindo sa publiko kung si saan makaka donar ning dugo na B positive. Opo. Tulong bags, bali 1,500 cc, liters po ba yun Opo. Sa 3 bags po. 3 bags, opo. 500 cc. Masisay po, mahirap ko. Kasaba man lamang. Alam na lamang sa sakot, sa tuyang Christmas nun yan. Iyo po. Baka po, makadugtungan pa buhay dyan sa kuyang sudan. Iyo po, oo. Kung igwa ni, naputol na si Madam
Bilen, nako, Inihatod sa iyo, sandali po Department muna. of Environment and Natural Dali po Resources. muna, hindi taso naglaog sa online sa cellphone ko, tabi. Naputol ka, tabi, madam. O, kung sisay man po ang igwa dyanin blood type na B positive, hanap po na lang po duman sa BRTTH itong su pasyente na su pangaran eh. Apudan ko, anong number ito? Naputol na si Madam Belen sa dating kagawad, Belen Imperial. So pangaran lang kang pasyente diyan sa BRTTH, tanganing mapasunod ta sa publiko kung igwaning gustong magdonar, tabi, tama, paaram na kita, yan. Hello, Madam Belen. Upload. Opo, iyo po. Ang pangaran po kang pasyente is Jesus Buendia Ariate. Jesus Buendia Ariate dyan sa BRTTH. Opo. Blood type, 62 years old po. Yaon po siya sa BRTTX. Yan. opo, blood type B positive. Ano po? Opo. Sige, kung may matabang, magpasiring lang sa BRTTH, papasalamatan man tabi. Ang Madam Belen, sige po. Kasi naman po, nagkamidbid na mga katrabaho niya sa construction worker po. Hindi, Bakit po mahirap lamang kami sa kuyang sugan. Sige po. Sige, tabi. Madam Belen, we hope and pray na sa Espiritu kan Christmas may makatabang, tabi, through blood donation. Ano po? Opo, sir. Sige, tabi. Sige, tabi. Sugan kung iniwan, tinabagon na po siya. Sige po. Sige, tabi. Madam, sana may nagdadangog dyan na midbid ining si Jesus Salamat lang po, Ariate. sir. Sige po, ha. Salamat din, Mara. Salamat po napulaon sa opisina na po may puso na magusto magsabang. Sige po, sa Madam Belen. Madugtungan man lamang ang buhay ka sa kulang sugan. Nakula pong salamat sa inyo, Gabos. Opo. Hindi na po ang bahala magbalo sa inyo. Sige Mag-ulan po. tulugan sa inyong buhay. Sige po. Salamat po, maray. Salamat po. Sige, tabi. So gusto magtabang, adun na lang po sa pasyenteng ito, blood type B positive. Ano po. So, gusto taman maglawig-lawig pang pag-orostorya, kumpadring Nald, kundi yun ang ang tingog kan banwaan baga. Minapasalamat nga ni ako sa Indo, through these years, maski puro pa igwa pa man kita ni nag-hold on na para antabay despite ka sa tuyang predicament sa oras. Dahil na po kita ning buwelo, dahil nindo nariparo siguro, wag kayong magtampo, wag kayong magdamdam, dahil na po nakakabasa kan mga text nindo, kan mga paramdam o kung that's because of time constraints po. Bakon araw kan dati. Hello, good morning. Papa Ping, Opo, Harry Rodriguez. si Sir Larry Rodriguez, ano po lamang tabi ito, maitatabang man? Ay man ako dili 500. Kaso pag pick up kayo ni paano? Kuan ito tabi, sir, paano? Dugo ang kaipuhanan, Sir Larry. Dugo ang kaipuhanan po. B positive ang dugo ang kaipuhanan po. So sa indang specific kami ng pighaga, dugo po, tama dialysis. Sir Larry. Kaya, so pangapudan baga ni Madam Belen, specificamente, kung sisay sumami nga B positive na dugo, nangangapudan sinda na mapasalamat man sinda. Tabi, Hindi sir. kung kuan, anong decision kayo ni? Kuan, stay put mo na kung ikaw maghahagad tabi ning kuan pa, sir, nganing igwa kita ning pwedeng tawan pa maning tabang ka. Ito, specific po spighagad, dugo kay puhanan talaga. Sige, Papa Ping. Thank you so much, Sir Larry. God bless. Merry Christmas sa pamilya tabi, ha? Okay, Sige, salamat, Sir Larry. Si Sir Larry Rodriguez sa tuya na dayupot na paraan tabay, halipot o halaba ang programa, yaon si Sir Larry Rodriguez. Sige. Wag po kayo magtatampo, ha? Kung tasigi nang diit kan sa tuyang text, wag po kayo magtatampo kung di ko ka muna babasa na acknowledge. That is because of time constraints na po, tabi. Ha? Dahil doon na riparo, paspasan ba kita digdim permi, report commercial, yun na lang. Kung nigo kitang diit na editorials, pig-incorporate na lang sa report because we don't have the luxury of time. We don't have the luxury of time na anymore po digdi sa programa. Yan nga, mapaaram na kita tanganing sumasunod na programa
akomodadoan sa tuyang mga dapat na hanap buhay yung sumasunod na programa makapuon maning tama sa oras. Ano po? Pero kita mag-iba-iba, ta sabi ni NMR, baad kung maalanganin siya, total Webes man ngunyan, so diin arman baga masunod, mga kitan mag-iba-iba, pagkatapos man kantingog kan ba no, ano. Salamat po kan sa inyong pagantabay, asin mahal na Diyos an magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte. Uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Awiyo, Madi. Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishimento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw sa Martes. Alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na na panahon. Sinda sa pagserbi, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang